Ende sian si Daud, sai hehe maribahta, ikun hak-hak aka musuna, jala mapugus aka na makasobokon ibana makadopon bohina. Songon pangobus ni timus do obusonon muna sida, songon halalala dipatis makadopon nabi, ikon songon nima magmagot aka pagjahat makadopon debata. Alai sai maglas ni rohama magalop-olop di jolon di bata yang go aka paktigo sai makasonangan mana sida ibagasan las ni roha de hon hamuma di bata puji hamuma kuak nai paledes hamuma dalan di ibana na maghoreta di halongonan Adonai do kuakna jala magalop-olop mahamu di jolona ibana do ama diakana tading lapit jala pangodion yakana mabadu ibana do debata di bagasan inganan nabadiai debata do mabain hot ripe akana pujung hian ibana paruwagon akana tahurung tu hasonangan alai anggona magbalik maringan alai akana magbalik maringan di halongoran na tungil situtu ale debata uju diuluhon ho bangsom uju mangalakka ho ibagasan halongonani sela humutal do tanoon manete hihut akal langit magadopon debata nang dolok Sinai adui magadopon debata ni Israel udan lomo di rohado di pangusiat ho ale debata jala di pagoroi hodo pacaparanmu na heali jadi maringan marisi akan na pinangolum di pagmudu hodo na dangoli ale debata magite-hite denggan ni basam magting-ting matuhani jadi tokop situ tuba aka bogus si buat bagi tandauri hapogan ma aka raja ni aka pagduan paragan ma pogus jadi bogus ingan dijabu magbagiot tabat-taban molo mangulon hamu di holak-kolang ni aka pagduan molo maksinodang do hamu songon habong ni darapati na dilapis songon perak jala maksere na gosing do hole na sida uju di pakserak pagogon na so hatu dosan aka raja disi mamotar ma di atas dolok salmon dolok ni debata do dolok basan ko aka pusu do dolok basani puasa sai mangiburu hamu ale aka dolok tibos so dopak dolok sion na pinilit ni debata bae ni ngananna sainganan ni Adonai doi saleleng-leleng na maribu-ribu do hureta ni debata di tonga-tonga na sida do Tuhani irasidai di bagasan habadiaon nunga manai ko tu gijang tidaban hodo na honataban nunga maguri silion-lion ho di tonga-tonga ni manusia akan na magbalik asa maringan di si debata Adonai pinuji matuhani ganup ari dok-dok pe di paposan ho tu di paposan ho tu hita debata do mangurupi kita sela debata ni akahatua do debata jala guru di Tuhan Adonai do akahaluaon sian hamatian tongod do sai kosahani debata do ulu ni akamusuna ulu pagjabulan ni yaka madadati pangalahu di bagasan dosana nunga di dok Tuhani nunga mulak do sida bawa nokus sian basan mulak do nasida sian akal lung ni lauti asa diberi hopatmu di bagasan mulak magjebak do dila ni yaka biangmu sian akka musui nunga di ida hasida habong nunga di ida hasida habobokatmu ale debata habobongo ni debataku rajakku tu bagasan haba diaonai magdalan di jol akap pagede di pudini aka paksagune di tonga-tonga ni namak baju akan nama malu doal pinuji madebata di bagasan akaluhutan Tuhani hamu ali akan nasian mual ni Israel di sido si Benjamin siapuran pangarajai nasida aka iduk sia Juda pe pasipag aka iduk sia Jebulon
aka hiduk sian Naptali. Di tonahon debata do hagogoonmu, sai pagogoi ma ale debata. Na pinatupam tu hami, ala jogom na di Jerusalem, tau honon niaka raja do sugut si leon leo tuho. Sai songgahi maka buaya na ditolongi, aka jonggi na maghoron-horon. Gap dohot aka ni lobu aka bangsa, gap dohot aka lobu, gap dohot aka anak ni lobu ni aka bangso, asa dioloi na sida patu mangaleo jol mahahal. Ibana pasirakon bakso akan makalomohon hamusuon. Godo sugut akan sumangap sian misir. Kuspe hapogan do magadopon tu de habogan do maksoba tu debata. Hamu aliaka harajaon di tanaon ede honamuma debata. Padu hamuma pakhinalawan mamuji Tuhani sela. Ibana nama hite-hiteon langit ni langitan sian nagobi. Idama pangiarona masoarana soarana nagogoi. Saileon hamuma hahomaton tu debata. Hamuliaonaido gumomgom Israel. Jala diaka banua gincang sahalido hagogoona. Sokaldo debata. Go sian inganana akan abadiai. Debata ni Israel do ibana silehon hagogoon do hamuliaon tuang soi pinuji ma debata.